Den pipel fu unu, ei, a sari gevaarlijk. A sari, mi e taigi, a sari. Winsi wi e tan wan skowtu den. Winsi wi e tan wan skowtu den. Wakti, mi e hori Amos 3. Winsi wi e tan wan skowtu den taki, te den tan ini den sondu libi, den fu akti Masra Gado en wortu. Den o tan dei nanga neti, sondro den wet fu Masra Gado nanga den komanderi. Moi sani o miti u. Moi sani o miti u. Dati fu a COVID, tak' un ben de 2 yari langa ini unu oso. Bepaalde ten, zelfs den pastors ben e dede. Yu sabi san den ben e dede? Omdat den ben e begi tegen a COVID san Masra Gado ben seni kon gi unu. San den ben e dede? Omdat te nanga di fu tide, den man e tan hori den sma ini a dipi sribi, e tan leri den sma. Wan tra esde, di un ben de tapu a flyer mission, un ben brandi den flyers. Omeni sma taigi mi taki, ei, ik ben een christen. Wat kom je me zeggen? Ik blijf mijn kerstfeest vieren. Ik blijf mijn kerstfeest vieren, want wat? Ik ken de hele Bijbel uit het hoofd. Dati na a trots san den pipel fu unu abi. Ma wi o leisi wan sani gi unu, mi hoop taki un arki, èn un mag sabi taki ala sani san e preiki dya nownow de, wan gevolg de na en baka. Leisi, Amos 3. Amos, hoofdstuk 3, vers 1. Yere a wortu disi Masra ben taki agensi un, o Israel suma. Agensi a heri famiri disi mi ben tyari komopo fu a kondre fu Egipte. Dus dati wani taki, dati na unu geschiedenis. Unu blakaman nanga ingi ben de ini slavernij ini Egypte. Èn suma ben kon ferlusu unu dape? Moses. Moses ben kon ferlusu unu, a ben tyari unu go ini a wildernis. Èn dape ini a wildernis, a ben gi un wet nanga komanderi san a ben kisi fu Masra Gado. Ma san den pipel fu un ben ferkisi, den ben ferkisi fu trowe dati na wan sei. Leisi. Èn mi ben taki, unu wawan mi ben sabi fu ala den folku fu grontapu. Dan fa a kan taki tide te wi e leisi a sani ya, dan den man e taki wi e discrimineer? Fa a kan taki te wi e leisi uit a Bijbel buku fu Masra Gado, dan Masra Gado e si unu leki a moro bun sani, den blakaman nanga ingi. Masra Gado e si unu moro bun, moro ala den tra nasi na den tapu a grontapu. Dan wi e taki wi e, dati wi racist zijn. Ma wi e leisi uit a Bijbel buku. Herhaal a pisi dati baka. Unu wawan mi ben sabi fu ala den folku fu grontapu. Fu dati ede, mi sa strafu un fu ala un sondu. Dus Masra Gado, sanede Masra Gado e diri so nanga unu tide dei? Sanede yu denki? Om a sondu libi. Masra Gado e diri nanga unu omdat san na sani, wi e yere bunbun taki efu yu wani wan frow, yu wani seti wan gezin nanga en, yu mus tyari en fu a siri, yu go trow nanga en. That's right. Ma san wi e du? Wi e taki, a san unu e taki na rommel. Fa a kan de rommel, dan wi e leisi uit a Bijbel buku. Fa a kan de rommel? Dati te yu e go ini a kerki, den man e leisi den sani disi gi yu. Dan fa a kan de rommel? Fa a kan de rommel? Taki wan tra brada e teki wan nefi, dan a e dyuku wan trawan. Dati na haat, soms na hebzuchtigheid, soms na uit jaloezie. Den man e kiri densrefi. Soms na bigi, wan sani na sani. A man abi wan frow kba, maar a man wani ete wan frow. Ma yes, a tra frow san a man wani, wan tra man de nanga en. Dan san a man o du? Dan a man o uit a tra man. A man o meki trobi nanga a tra man, dan a man o kiri a tra man uit hebzuchtigheid. Want efu yu abi wan frow kba, yu trow nanga en, hou je aan die vrouw. No go suku zijspan. Masra Gado no e diri nanga den sondu libi dati. Leisi. Unu wawan mi ben sabi fu ala den folku fu grontapu. Fu dati ede, mi sa strafu un fu ala un sondu. San na sondu? San Masra Gado wortu e taki san na sondu? Leisi en gi den pipel gi mi even snel. Wi o go na buku fu 1 Johannes 3 vers 4. Fu sori den pipel fu unu san na sondu. Want den kerki no e leri unu san na sondu. Te yu o aksi wan pastor san na sondu, a man o taki ya, als je iets negatiefs doet, naar God toe. Ma san na negativiteit dati? Sori den pipel san na sondu. Leisi. 1 Johannes 3 vers 4. Da suma disi du sondu doro doro, broko da wet tu. Bikasi sondu broko da wet. Oké, sondu na te yu e broko den wet fu Masra Gado. Mi o sori wan sondu san den pipel fu unu e du ala dei. Kon na Deuteronomium 20 vers 5. Wi o kon na buku fu Deuteronomium 22 vers 5. A wet disi, yu opo yu ai, yu tapu yu ai, yu e si taki den pipel fu unu e tan du a sondu dati. Ma a o sori un taki un drai anu para boto, un drai kon hori den wet fu Masra Gado. Leisi en gi mi. Deuteronomium hoofdstuk 22 vers 5. Wan uma no musu weri krosi disi de mansuma krosi. Dus, na wan overbodige vraag. Efu mi aksi now, san wan frow no mag weri san e behoort na wan manengre. Maar mi sa gi wan antwoord, a bruku san den manengre e weri, tide dei wi e si taki den frow srefi e weri wan langa bruku. Ma san na a reden? Den wan sortu den lijn, den wan sortu den bele, den wan sortu den kruis. Wan sani a sani, furu fu den e taki a sani leki wan lok as fu man kon na den moni. Want furu fu den frow fu unu, den prinses fu unu, den e seri den skin èn un no man ontken a pisi tori dati. Èn Masra Gado kari a sani dati hurudu. Èn Masra Gado taki wan sani owktu. Te yu go leisi Genesis 6, taki ala den sani disi ben psa. Hurudu, homofilie, lesbienne, noem maar op. Èn Masra Gado, di a sani ben kon furu gi Masra Gado kba, dan Masra Gado ben kiri ala den. Èn dan a sani dati o herhaal baka. Èn daarom Masra Gado o seni den profeiti kon eerst fu kon onderwijs unu. Èn fu kon warskow unu taki un mus de ready. Efu un no wani hori den wet nanga den komanderi, un mus de ready gi san dati pasa e kon. Bring it out. Go na Amos baka. Dan wi o klari en direct. Dus now yu sabi taki san na sondu. Sondu na te yu e broko den wet nanga den komanderi. Sondu na te yu e broko den geboden fu Masra Gado. Sondu na te yu no arki di peace. Of yu no e bribi taki efu yu broko a wet, dan wan krutu de na en baka. Dati srefi yu no e bribi. Go na Amos 3. Wi o go na buku fu Amos 3 fu sori taki ala sani san wi e sori dya nownow de, wan moi sani de na en baka. Wan moi sani de na en baka. Èn wi o sori taki yu mus de gereed, yu mus de ready. Leisi. Amos 3 vers 2. Unu wawan mi ben sabi fu ala den folku fu grontapu. Fu dati ede mi sa strafu un fu ala un sondu. Dus, un tan broko den wet go doro. Masra Gado taki, te un tan broko den wet go doro, Masra Gado o strafu unu. Èn un sabi taki san na strafu fu Masra Gado? Masra Gado o kiri un. Want te a blaka Mesias kon baka fu kon ferlusu den wan san e hori den wet, san ede kon psa nanga den wan san no e hori den wet? Masra Gado wortu taki en. Masra Gado o kiri unu. Nanga disi, mi howpu taki un leri wan sani. Un kon stel vragen. Te a profeiti de dyaso o onderwijs un go doro. Un kon èn un stel vragen. Un no fu si a sani leki wan kick, leki wan grap. We are gods, we are kings, we march in faith 'cause we believe we can change the world to what it needs, stand against our enemies 'cause we can. Yeah, can't nothing ever stop us. Take one and another will rise up. We'll endure until we reach the end. End. We are gods, we are kings, demanding change 'cause we believe we can.